Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan aditas at agalaonyon, nga iti agdama, kat adda ijay Hawaii. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Presto kan Pasis family from Kang of Ilocos Sur. To my family and my hubby June Gabatin Malasab from user TH9. Kada kami a regular kan job order employees dito'y munisipyo ti Alilam, Ilocos Sur from Randel Boteres. Makablaawan ti family Jose Dulay kan Kanta from Josephine Jose. Shout out kada user OI1 Rafael Lardisabal, user SH8 Aida Garcia, Alma 876 kan Rose Fea Vlog. Galasinaw family kan Nanay Solidad Langido Ampa dita San Mariano Isabela from Rodalyn Ampa ti Qatar. Shout out kada user BS6 Jaime Rodriguez, Juliet Sugitan kan Jasmine Rivera. Perya kan Pasis family, especially ni Tatang Anton kan Inang Inga, kan kakabsat ko di Ballesteros Cagayan from King Jepoy. Amin at Agalunet, especially ni Ana Marie Quario. Tatang ko kan anak ko ni Althea Britney Nicole di Lakapan Cagayan Valley from Mary Grace Enrico. Makablaawan ni bakit ko ni Jep from Anton Rodel. Advance happy 77th birthday kan ni Mamak Manet Villaseñor. Kan shout out kadagiti kapamilyak di Baguio City from Rosemary Villaseñor, ti Malaysia. Shout out kan ni Marisa Mangalindan. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Ditas. Dear Manang Emmy, ilingad na klangan itinagan aditas, tagalaon na ngam iti agdama at daak dito'y Hawaii. Nasaya at mati panagbiag mi manang tanakaturpusak mat iti kolehyo. Naisam kami nga agdengag iti drama yumanang taiso ti pagliwliwaan mi nang runa idi adaak pay dita Pilipinas. Aklunak, akaslada na po kaw apaset ti inaldaw apa nagbiag ko, idi saanan amang nga ganda ito'y adrama iti radyo. Aging ga idi nasarakak ti YouTube channel yo. Adumatan tinangagak apakasaritaan dagiti padak nga adda dito'y balasiw taaw. Adda naliday, addamat naragsak. Kaya't kumanmat nga ibinglay ti pakasaritaan ti biag ko manang, bareng mapili a maidrama, kat agserbi nga inspirasyon dagiti padak adumdumngeg. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Adda ako nanang, agmano ak, kasyan na ka ti Diyos anak ko. Oh, kumusta nga iti napanam? Nagkita kayo kadimat laang iti kasinsin mo. Wan nanang, kat addan trabaho. Talaga gaya magkasapulan ti restaurant a pagtrabahuan ni kasinsin egay iti kahera. Iso nag-apply ako nanang. Kahera ko naam? Kayat mo ti agbalin a kahera iti restaurant? Wan nanang, mayat mo ti offer da sweldo kanyak, di kayat kumatan. Kasanon nga itinalpas mo a kursum anak ko. Di saan mo na maaramat pa'y. Mausar kun tulat tananang. Ngam ita, agtrabaho akpay lang iti restaurant. Nasingpot ka no dagiti akin kukwa nanang. Kan mayat ti pasweldo da. Isungarod nga inayabanak ni kasinsin egay. Bareng kayat ko kano ti agtrabaho ijay. Adalataken ka dayta anak ko. Umuna at trabahom dayta. Iso asay-saya atom nga rod. Wan nanang. Kan kas na imatangak itay. Kanayon nga ado ti mangmangan ijay. Iso asigurado nga agenjoyak to iti trabaho. Ay kat nasaya at ano kasta. Ay wun gayam. Kumustamat ngay ni egay akasinsin mo. Dayjay, agen enjoy mo iti trabaho na nanang. Napayag mo't gaya man ni egay ijay. Kat nangasawa ka din.
Kasano kumangay ang mga sawa nanang. Katkas itisigod pa'y matlaang. Mas aglang lang nga pa'y ababae ngam siyak. Ay, talaga nga rod akinayat nantikas di akinatao na. Sa bagay, no iso ti kababalinda. Katanya nga rod ngay. Sana bale, tanaragsak mo't itikas di akinatao na nanang. Ay, sigurado sa anak to ang maikawa iti trabaho. Taadda ni Egay akadwak iti restaurant. Anya nga insan. Ready ka? Dito mo nga aldaw mo iti work? Wen insan, agyaman na ka. No saan agapukon ka, awan ko mapay ti trabaho kaging gaita. Iso nga rin nga inayaban ka. Tamok nga ging gaita, waka pa work. Apa yamin aya, di mo kaya't ni-apply, tinaturpos mo. Nagbapamot ti sweldo insan. Iso nga oray saan ko mausar ti inaadal ko iti trabaho dito restaurant, mas okay kanya kung daytoy. Tamayat lang aro doon ti sweldo, sigurado ngaag-enjoyak pa eh. Pak ganorn. Lakit din, san. Nang runa no maamamom dagiti suki amang mga ditoy. Ay na, nagsisingpat dasi ka. Saan ka di akanayon dito iti-inchik nga akin kukwa? Ni Sir Wilson. Manmano nga umay day jay, taadamo sa bala business na. Iso ni Ma'am Edna, titaltal ka na ditoy. Kasta ka di? Ngamdi kagdanag. Nasingpot mo't lang ni Ma'am Edna. Kasinsin na ni Sir Wilson. Isu matlagayam nga isu titalkan na. Yes! Sige nga Rod, agyan kan dito pwestom, Kat na da concern mo, mabaling kalatang agdamag iti ure asino kada kami ditoy, tapno matulungan da ka. Agyaman akmanen, insan. Kumusta nga iti damo nga aldaw mo iti trabaho mo anak ko? Ay na, mayat nanang. Nalakalaang anasursurok ti amin. Nalakalaang mo't. Kan noadadyak mo, madadaan dagiti kakadwak amang tulong kanya. Nasaya at mo't no kasta. Nagmayat gayam ti agtrabaho iti restaurant nanang. Nagado at tao. Iso maragrag sa kanak, tanagdakkel ti sales mi iti maysa nga aldaw. Nabayag nga minan day di a restaurant anak ko. Kat di mo't maysa day ta kadagiti nalatak apanganan dito'y lugar tayo. Kan saan la day tananang. Talaga na laing dagiti cook, naimas ti makan ijay. Kasta talaga, no nasingpet dagiti amo kadagiti trabahador da. Siyempre, agtrabaho damot iti husto. Isu nga ado ti mapastrek ti restaurant. Kan saan laang aday tananang. Nagsisingpot pa'y dagiti waiters kan waitress ijay. Talagang asikaso da dagiti customer. Isumat na gayam nga ado dagiti suki da kanayon amangan ijay. Nasaya at garud tadi-tati simrekam anak ko. Wan nga rod nanang. Kat amok nga agbayagak iti dayjay at trabaho. Alang nga rodon. Aginanakan anak ko tanahirabiin. Agtrabaho ka manen inton bigat. Good morning, sir. Kunak na da kayo pa iti abroad. Kasangsangpat ko manen, edi kalman. Namiss ko dagiti makan dito restaurant yo. Iso nga'y mayak manen. Oh, thank you, sir. Uray da kami. Namiss da kayo, mat. Anya ti kayo a breakfast ita, sir. Kaya't ko kumadjay boneless bangus kan garlic fried rice.
Coffee, sir. Di ka di sigod. Black coffee. Yes, please. And thank you. Okay, sir. Wait. Kasla, adda ka barbaro kadwayo ita dito restaurant. Tika di kahera ti bagbagayo, Sir Fred. Kasla ita lang nga nakita na dya palasang. Awan pa idinaudi ayong may ko sakbayan na gawid aki jay Hawaii. Ay na, sir. Talaga ka barbaro kaduwami ni Titas. Iso ti kasukat di sigo da kahera dito eh. Nakiasawa nga minan ni Linda. Iso nag-resign. Oh, kasta ka di. Napinta sa palasang di kasukat na. Napinta sa talaga ni Ditas, sir. Kasinsin ko ni Ditas. Sumot lagayam manapintas. Kaskan ka ito kinapintas. Talaga, sir. Saan ka nagbidot? Bayam, sir, tayam amo ka kiniditas. Talaga kaya't ko amam-amo dyan napintas apalasang. Egay. First job ko ti panagbalin ko a cashier ti may sa restaurant iti lugar mi manang Emmy. Nalatak a restaurant iti lugar mi ti nagtrabahwak, iso a kontento ak iti inyo-offer da asweldo. Gapo siguro tao mo na day di a trabahok, iso nga excited ak nga uray jak na i-apply ti inadal ko. Ado dagiti regular customers da iti restaurant, kat may sa kadakwada ni Sir Fred. May sa Hawaiano akanayon nga agbalikbayan, gapo ta nagretiron iti trabaho na. Taga Ilocos Norteda, ngam adakabsat na ijay La Union, iso amasansan nga ijay ti pagnaudan na, tunggal agbakasyon. Inyam amo nga rod kanyak ti kasinsin ko, kat manipod idin, nakarkaron amasansan amangan iti restaurant, apagpapaayak. Hoy, Ditas. Adamadmadlaw ko ni Sir Fred. Anya day jay egay? Manipod nakita na ka dito restaurant. Kanayon mo nga da dito eh. Sigod-sigod na maminsan lang iti may nga aldaw nga umay mga dito eh. Ngimita? Umay matan manipod armusar aging gaya di pangrabi eh. Ha? Ni, kunak man no manipod idikat kastan ti aramid na. Kaya't mo asawan? Italaang amapaspasamak ti kasta? Katuan, Mat. Mas daw kami nga rod kadagiti katrabahuan ta. Kurang na lang yun na dito ang maturong. Sika talaga. Aman no maliwliwamot no adda dito amang mangan. Maliwliwat, makikita na ka. Ha? Ay na insan, oray po utam. Marikrik na nga da pa naggusto ko ka ni Sir Fred. Anya? Ay na, kaslatatang ko ni Sir Fred. Kasano ko mga gusto kanyak? Kan masigurado nga da asawa kan anak na iji Hawaii. Basta, itagamo sa bato. Amo ka sana ka nagkamaliti pa ng ipapan. Kan, adagayam request na insan. Anya day ta? Numabalin ka no, sikat yung mga serve kan kuwana tunggal umay mga ditoy. Anya? Ni, kasano nga aramidak day takat adak dito'y ka ha? Sa anak mo't a serbidora. Ay na, insan ditas, pagustom latan. Narigat mat no paayin tayo kat regular customer dito restaurant. Kan, tap no makapag-am mo kayo pa na imbag.
Ato yan ti order yo, Sir Fred. Oh, thank you, Ditas. Oh, mabaling ka din agtugaw ka pa tapno makapagsarita ta. Total, awan pa'y matunay ti customer ta nasa papay laeng. Sige, sir. Do you like something to drink? No, sir. Thank you. Pasensya kan kanyak, Ditas. Sa apay kumata, di mo tagidaksan. No apay, asikatikayat kong ag-serve kanyak. Kano apay kayat kuti makisarsarita kan ka. Sir? Amom, Ditas. Damo pa'y apan nakakita kan ka. Nakayawan akon. Nagpintas ka ngamin. Simple kan naima a babae. Sir? Kaya't ka kumamakasiningad, Ditas. Okay lang, sir. Ngam, ang mga no, dagi pulong ka ni Mrs. Yu abroad. To tell you the truth, balo akon, Ditas. 2 taon manipod pimusay ta asawak. Kat manipod mati din, kanayon ako nga gawid dito Pilipinas. At ang may nga anak ko, agnanaid na nita asawa na ijay Amerika. Isungag may sa ako niti balay mi ijay Hawaii. Kasta ka di, sir? Pasensya ka yun. Kayat ko lang ti makasigurado. Tadyak kayat ti ma-issue. Awan ti rumba nga pagtanagam. I'm single and ready to mingle. Katsapay la kumata, maulit to pa dahil pa nagsarita ta. Pasensya ka no na istorbo kay ti trabaho. Okay lang, sir. Sige nga, Rod. Mapana kon iti ayan ti pwesto. Okay, Ditas. Kaya't agyaman akmanan. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Anya iti pa nagkunam, insan? Mamati ka, nitimbagak nga da pa naggustukan ka ni Sir Fred? Saan? Talaga anasingpot laeng. Kan kayat naksiguro ama-am-am mo anaimbag. Aminin. Marikrik na mat nga da pa naggusto na kan ka. Ditas, nung kaspangari ka nagaram kan ka ni Sir Fred, at nga ta posibilidad na magusto mat? Tila damdamagam. Adayo ang mapasamak dahi tapang panunutam. Ay nainsan, nagswerte kan ngayon agaram kan ni Sir Fred. Uram ako na nga dan edad na, siguradong agbalinto ana sa liwanwan ti pa nagbiag mo kan kuwan na. Kan, who knows, amang naisurot na kanto iti Hawaii. Agtrabaho takit din. Tila malawlawat mo, egay. Nanang, ada ko mayuman ko kada kayo. Anya da ita anak ko. Ada ngamin Hawaiano a regular customer ti restaurant a pagtrab-trabahwak. Hawaiano? Kaya't asawan da ita. Lakay, ti ibagbagam a Hawaiano. Wan nanang, kat panagriknak. Ada pa naggusto na kanya. Kasta mo ti madmadlaw dagiti katrabahwak. Kat, anya nga rod ti kayat mo asawan, anak ko. Itingamin ka na yun apan nakakitkitak kan kuana, kan panagsarsarita mi. Kasla naadaanak iti na isang sangayan arik na para kan kuana. Uray no saan pa'y anagrayo kanyak. Ha? Kayat mo asawan? Aggusto ka batan iti Hawaiano nga ibagbagam? Sigurado ka kade, Ditas. Nanang,
Ay na, amang ano kayat mo laang. Gaputaan mo, mababalin na ka nga ikuyog iti pagilyan ang naggapwan na. Laglagi pa malakayan da dya hawayano. Nukas pangarigan ta ginusto kayo kat agbalin kayo nga agasawa. Kayat mo ka di ti agawerto iti lakay anak ko. Kabailam nga ta ti agasikason to iti masakit nga asawa. Saan nga adayo ang mapasamak da ita? Taadayo tinagbaetan ti idadyo. No, si bibiyag pa'y ko pa day di tatang mo. Amang no agkatawunan dan iti day tanga hawayano nga ibagbagam. Jakmat maawatan tiriknak nanang. Sapay kumarod, ta saan apumudno ti pattapatak. Sapay kuma. Aklo nagmanang, adarim musing ana isang sangayan ariknak iti customer mi a hawayano. Kabayatan ti panaglabas ti aldaw, amasansan nga agkita kan agsarsarita kami. Inyo man ko nga ruday ta iti inak, kat binalakadan nakmet. Imbaga na pa'y kanyak dagiti posible ang mapasamak no bilang laeng. Pudno nga adayo tinagbaetan ti edad mi ka ni Fred. Ngamkas laawan anyaman na kanyak dayta, gapu iti kinaimbag nga ipakpakita na kanyak. Jakmot ket di inyalang-alang dagiti imbaga kanyak ni nanang. Ngam ad-ad da ariming baw ti marikriknak para ken ni Fred. Agyaman nagtapinat gam ti awis ko kan kaditas. Apay ket di nasaan, Sir Fred? Awan mo't dakas nasaan ka di? Mabalin ka di. Di na ko nawagan iti sir. Fred kumalatan. Sige, Fred. May mayat adengken. Diyang mo't inlibakan ka ti amin ditas. Damo pa'y lapan nakakitaken ka. Nakayawan ako ni tinaitumduma kinapintas mo. Kan saan laday ta? Nakasingsingpet ka pa'y no, idilig ka dagiti daduma akataubam. Fred. Amo ka marikriknam nga adda pa nagayat ko kan ka. Podno nga dan edad ko. Angem, kayat ko latang ibaga nga agayatak kan kaditas. Sika ti babae anapayagan na sapsapulag. Ti kayat kong agbalin akatakunay ko iti biyag. Angem, kasla imposible. Gaputa adayokot nga rod tinagbaitan ti edad ta. Saan nga importante kanyak ti edad, Fred? Ti importante, kat tinapudno amarikrik ng para kanyak. Kinapudno na. Iti sumagmamano abulan a panakam amuken ka. Nakitak ti kinasaya at mo a tao. Kat patsak asinsir ka kadagiti ibagbagam ita kanyak. No, kasta, at namnama, maayat nakmet ditas. Ikarik nga ayatan ka itinapudno. Ipaay ko ti amin na pagragsakam no kas pangarigan taaklunem ti panagayat ko. Ay ayatan kamot, Fred. Manipod nakitak no kasano ti kinasaya at mo a tao. Awan bibiyang ko nga urayan niya pa'y ti bagati sa bali a tao. Tinapatag. Kat ti marikriknak para kan ka. Agyaman nak ditas. Agyaman nak tayo naklon mo ti panagayat ko. Katap no mapanak na ka kanapudnoak at talaga kan ka. Agkalay satan iti kabitan na panawan. Tayo ti panagsublik iti Hawaii. Ipagnak amin na papel sa kasapulan tapno maikuyog kan tumeten ijay.
Nanang, iso ni Fred. Di kayan ayat ko. Fred, ni Nanang. Naimbag nga aldaw mo, kabsat. Maragsa ka nakamakamaamukan ka. Kasta akmat kan ka, Fred. Nasaya at mat tanagamamutan. Kanayon na ka nga istoryaan kanyak ni Ditas. Kasta ka di. Nabayagan na kayat ka amaam mo. Kayat ko apanaknakan ka, nadalos ti intensyon ko ita anak mo. Damag ko nga imay kalakano nagbakasyon dito Pilipinas. Katagsubli kan tumatlaang iji Hawaii. Anyamot nga iti planom para kaniditas. May sapay daytay tirantak, iti yu umay ko dito eh. Malaksi da kayat ka amaam mo. Total inaklunan ni Ditas ti panagayat ko kan kuana. Kayat ko mga ibaga kada kayo, kayat ko nga ikalay sa ni Ditas, sakbay nga agsubliak iti Hawaii. Kasta ka di. Wan Nanang, kayat ni Fred nga agkalay sa kamin. Tapno iti panagsubli na iti Hawaii. Maipagnanan ton dagiti kasapulan a papeles. Tapno maisurot na ko ni Jai. Day tatipod no, kabsat. Kaya't kung ay surot adagos ni Ditas iti Hawaii, apa man na maornos ko dagiti kasapulan na dokumento. Sigurado ka kadi nga awan to ti agbalin at tubang iti panangikalay sa iti anak ko. Amangan no addan to agriri a kapamilyam. Awan to Apolos. Balo akon. At may isang anak ko nga agnanaeden iti Amerika. At amat din bukod na a pamilya. Saan to nga tanga agriri ti anak mo no mangikalay sa kamanen? Sakbay ang nagdato na kandiditas. Kinasarita kon ti anak ko. Kaya't kinunana ano anya ka no ti pagragsakak iso ti masurot. Saan nga agbalin na tubang iti panangikalay sakmanen? Nasayaat nga rod no kasta. Kaya't kulaang ti makasigurado. Asaan to nga agbalin akakaasi ti anak ko iti denam. Nang runa no adda kayunton iti sabali a pagilyan. Ikarik asan to ang mapasamak dayta kanititas. Sige, no dayta ti kayat siya mapasamak. Ipaay ko nga rod ti bendisyon ko kada kayo. Sapay ko mahatag na nayon ti kinasayaat kan kinaragsak ti buklen yun to a pamilya. Agyamanak. Agyamanak, Nanang. Kablawan kayo anak ko, naragsak ka pa nagkalay sayo. Agyaman kami, kabsat. Mabalin ka di. Nanang ko nam kanyakon, tanagkalay sa kayo kat nga roden kaniditas. Wanmat ngamin, Fred. Di mon panunutan ti edad mo. Nanang ko nam matan ka ni nanang ko. Taagasawa takat nga roden. Lalabit akas lakor ni adenggan. Tadandan isaan nga agin na dayo ti edad ta. Nga masapol nga awagan na kun iti nanang. Tamayat ka man no saan.
Inanak mo ton, Fred. Agyaman akngarod no kasta, nanang. Nagado dagiti di maray akakabagyan tayo ditas. Maragsakan damot para kada kayo kan ni Fred. Uwan nga rod, nanang. Kat nakarkaro pa'y ang maragsakan nak. Gapo iti suporta nga impakita da kada kami. Pudno tayta. Jak ninamnam at ikinabar at ipanang welcome da kanya kanay kamang iti pamilyayo. Kat namnaman nyo at jak to ida malipatan apulos. Kasta nga minti kinasingad da iti pamilya mi, Fred. Gaputan na singpot da di tatang ni ditas kadakwada. Iso asubsubadan damot ti amin, babaan iti panang suportada kada kayo. Kat ikarik ajak to ida paayan, nanang. Ipaay ko amin apagragsakan di ditas. Kat santo apulos halumdang iti denak ti asawak. Awan na pulos tinadlaw ko ang negatibo a reaksyon dagiti kakabagyak, iti panakiasawak, iti adayo ang natataengan ngam iti siyak manang Emmy. Napnuan ragsak ti kaaldawan ti panagkalaysami ka ni Fred. Makabulan kalpasaan ti panagkalaysami, nagsubli dito'y Hawaii ni Fred kat inasikaso na ti amin nakasapulan a dokumento tapno maisurot nak dito'y Hawaii. Saan a panaglastog manang ngam kasla reyna ti trato na kanyak sipod ing kalaysanak. Ti pay may sa araang unay kankwana, noan niya ti maipapaay na kanyak, kastamot la ti ipapaay na kaninanang nga adda di ta Pilipinas. Ultimo ti daduma a kakabagyak, mairanranod da. Sumagmamano kadagiti anak ti kasinsin ko ti suportado ni Fred iti panagadalda, banag apakaragsakak matunay. Imbinglay ko ti padas ko, takayat ko apanagnakan, asaan agapu taub-ubingak nga adayongam iti asawak, kat piraklaang ti inalman ko. Tamamati kayo man wano saan, subsuwadak iti panangipatag kan panangasikaso, ti kinasaya at kanyak ti asawak, kastamatan kadagiti kakabagyak. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, ditas. Pagayam ko aditas, kablaawan ka itinapintas agasat asimangbaykan ka. Kat dayawon ka, taim panagnak mo, nga tinapudno nga ayat kat awan pilpilyan na nga edad. Kastay kunada nga roden, age doesn't matter. Ti importante kat ay ayatan nyo titunggal maysa. Sapay kumatag na nayon ti kinaragsak ti binukalyo a pamilya. Kat ipaayan pa'y tinamarswati at idog a panagbiag ni Fred, tapno mananam yu pa'y ti imnas ti panagdan nayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan aditas at Tagalaunyon, ngam agnanaed ita iti Hawaii. Daytoy ti may kadwa apasat ti surat na. Ngam sakbay na,
Intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Marisa mga Lindan, Maymay Hernandez, Leonora Bautista, Susan Ronquillo, Imelda Velasquez, Virgilio Salem, kan Jasmine Rivera. Makablaawan dagiti anak ko ada Kristal kan Jillian Pagel, katugangak ada Nanang Lina kan Tatay Pakoy, ti Inabaan Norte Rosario La Union, kan Nanay May ti Mawaswas Pugo La Union, from Daisy Tavares. Kastamat ang makablaawan ti asawak ani Ariel Quiaño, from Violeta Quiaño ti Cyprus. Shout out kada Roda M. Ramos, Belinda Ramos, Glenn Sipe, Dali Labrador, kan Nati Agustin. Makablaawan ni Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, kan Noli Andres, ti Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion. Shout out kada Adela Vergara, Maribel Boat, kan Kang 4138. Intay nga rudon ituloy abasaan ti maikado apaset ti surat ni Ditas. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nang runa kada kayo amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Kas iti sigud manang ilingad naklatan iti nagan Aditas, manipod iti probinsya ti La Union ngam addaak ita ditoy Hawaii. Kayat ko nga ituloy nga ibinglay ti pakasaritaan ti biyag ko. Anapasamak idi agnanaed kaming kani Fred nga asawak ditoy Hawaii. Kas iti inlanad ko iti damo asurat ko, nagbalin anasayaat ken naragsak ti panagdan nami nga agasawa. Amin nga ingkari ni Fred ket tinungpal na manang Emmy. Iso nga awan apulos ti panagbabawik iti pannakiasawak ken kuana. Rugyak nga ruden ti may kadwa apaset ti pakasaritaak. Kumusta mo ti get together yung kadagiti amigom, Fred? Okay, Ditas. Amo matan. No nagsasango kami ay nasaan na malmalpas ti istorya. Kasta ka di nasaya ata nakapagbanding kayo manan. Well nga rod. Amom? Kasta unay ti apal kanyak dagiti amigok. Tara kasara ka kano iti asawa akasken ka. Nasingpat kan ubingam siya. Anyamot nga iti kinunam kadakwada. Siyempre, very proud ka, Ditas. Imbaga kadakwada talaga aswerte ak ang nangasawa kan ka. Agpaiso. Of course, my dear wife. Awanan ti sapulak pa ita. Malaksid, anapintas ka. Manangipatag ka pa yung asawa. Iso arumbang lang ang maipaay ko amin a pagragsakam. Kasupapak tinalaos a panagayat mo kanya. Umawawag mo't ni gaya kasinsin ko. Hello, Insan. Hello, Insan. Kumusta kayo ditan ka ni Sir Fred? Okay kami ditoy. Naimbag man tay mawag ka. Miss kamutan, Insan. Ay na, day off ko itay di restaurant. Iso kaya't kayo kumustahan ka ni Sir Fred? Ay, talaga mo ta donyang-donya kay tandita Hawaii, Insan. Saan mat, Insan? Awan ita ni Fred, Rimwar, na panag-walking. Saan ako nasimuro, takas lamad-mad nga mintiriknak. Ha? Kasta ka di? Well, gayam ditas, Insan. Naibaga nga min kanyak ni Ma'am Edna, nga ilaklako da kano may sa property da Sir Wilson. House and lot da dya, Insan. Ang mga kayat mo ti gumatang iti pagbakasyonam abalay ti lugar tayo. House and lot, kunam? Yes. Asidag mo tayo iti ili. Amom, si kadagos tinapanunot ni Ma'am Edna. Amangan ka no interesado kayong agasawa. Napintas na dya abalay, Insan. Promise. Apay nga ilaklako da. Napanyaminan iti stage di may sakapsat ni Sir Wilson. Di sigod nagnanaid ijay.
Inalan di anak na. Isong awanan ti tumaw ijay. Bayam, taibagak day ta ni Fred. Who knows? Amangan no interesado mat nga gumatang ti balay di tayan tayo. Sige. Ibagam to ngarot kang kuwana, ha? Sigurado kayat na dahil jay, ditas. Alang nga Rod, nang namag ti awag mo kanyak, ha? Bye, insan. Take care always. Okay. Bye, insan. Fred, imawag kanyak na insan egay itay. Nasaya at man tayo mawag. Kumusta ngay madya kasinsin mo? Okay, mat. Adamin ibagbaga na a house and lot a for sale kano ijay matlalugar mi. Property kano da Sir Wilson. Damdamagan na no, interesado ka kano agumatang iti pagbakasyonan ta iji Pilipinas. Kaya't mo ka di? Well, no kayat mo, di mapantakitain. Ha? Kaya't mo asawan? Agawid ta iji Pilipinas? Una, tapno makitam no kursunadam di balay nga ibagbaga ti kasinsin mo. Agpaiso? Na-excite ak matitimbagam. At last, makapagbakasyon tamanan iji Pilipinas. Mailiwak nga minan kaninanang. Di nasaya at ditas. Kasarita man na imbag ni kasinsin mo nga egay or ni Wilson. Then tell them nga interesado ka. Sige, kan awagak tumata ni nanang, taibagak nga agawid ta iji Pilipinas. Ay na, talaga apin ay paisuyo tinagawid, anak ko. Kailiw na kayong aminin ni Ditas, nanang. Wen nga rod nanang. Kunak tumat ngamin nga umay kayo mat ang bakasyon ni Hawaii, nga madi kayo mat ngamin. Ngarod Ay na, bakit akon? Bayan daklaangan ditoy. Total, aduda batakad kadwak ditoy. Okay, nanang. Nuisuti ko nayo. Awan gayam. Nakita yung ka DJ ilaklakod a house and lot? Ay, uwan Fred. Napintas a balay. Kan asidag ijay ili. Ditas. Napintas ka no ako na ni nanang. Mapantayin to kitain nun. Tano korsunadam tigatangan tayon. Ha? Sino nga itipagyanan nyo ijay? Katadda kayo mo't iti adayo. Di, da kayon tiagyan ijay nanang. Nukas pangarigan magatang tayo. Wan mat ngamin nga agpaiso nanang. Da kayon tiag na itijay. Kasanod nga ito'y balay tayo. Di pa'y katawanan tiag na dito'y. Di lako yun to'y balay nanang. Total, kasla balay mong tumutanday jay no magatang tayo. Tapno ijay da kayon tun asang putan tunggal agbakasyon kami.
I like that idea, Ditas. Ay nakababain mo't kada kayo anak ko. Ay, pag naadandakit din, itinagdakkel abalay. Nanang, you deserve it. Umakar kayon, itidakdakkel apalay. Katitugot yu ti kasinsin ni Ditas, tapno adda kadwayong agnaed ijay. Apaman ang nakita mi ti balay da Sir Wilson nga ilaklakod ha, ginatang mi adagos man ang Emmy, tanapintas met ngamin, ken talaga akorsonadak. Dananang ken ti kasinsin ko tinagnaed iti ginatang mi abalay, ket ti sigod abalay mi, ginatang ti kasinsin day di tatang. Kinumpleto ni Fred ti amin akagawaan iti nagatang mi abalay, tapno komportable kanu ni nanang iti panagnaed na ijay. Apaman ana isimpami ti amin manang, nagsubli kami nga agasawa ditoy Hawaii. Good morning, my dear wife. Mala, bumangon kan Ditas. It's Sunday. Mapanta makimisa. Apay nga takas to'y tirik na ka nakaring. Kasla maulawak. Nay, apay ngay. Diyak nga rod mo. Itay pa'y akayat ko ti bumangon. Ngam talaga amaditirik nak. Tinasayaat, saan mo apilitan ti bumangon? Ta mga anoan niya ti mapasamakan ka. Italang akasta ka Uwan nga rod. Mala, agi na nakapailaeng. Kat no saan pa'y amay katay tarik-rik na aging gat madamdama. Agpa-check up tan tulaengen. Narigatan Ditas. Ang mga noon niya matanday ta amarikrik nam. Ay naditas, maragsakan na unay. At last, maadaan tanton iti anak. Sumot lang ay makasta ti marikriknam. Ang dadagsin kamot gayam. Maragsakan ak matunay, Fred. Nabayag at tinarigagayak ang maadaan ta iti anak. Kunak no dya ko nagsikugpay. Masapul nga ang nadamti sikug mo. Di ka una agbambanog, wen? Tumarma ka na yun dagiti vitamins nga inted ti doktor. Kan jak mat una yan rumrumwar, tapno adda kaduam dito balay. Agyaman nakiti kinaanos mo, Fred. Talaga sa anak ang nagkamali asikati pinilik nga agbalin nga asawak. Ay ayatan ka unay, Fred. Ay ayatan ka mat unay Ditas. Kat ikarik, ipatag kuntoy ti kasta unay ti agbalin nga anak ta. Baba iti anak ta Ditas. Agyaman nakiti Diyos. Karup-rupa muna iti anak ta. Katagiyaman na kiti na marswa, taagpada kayo anak karatkad. Kompleton ti pamilya ta, Fred. Addan anak ta. Sigurado ang maragsakan ni nanang no maamuan na nga impas ngay mon ti apo ko na. Nabayag mo't at tinarigagayan na ti maadaan iti apo ko.
Ita, natungpalan tinabayagan nga inkarkararag na. Ay naditas, excited ako na makaawid kayo ni Jibalay. Tapno makita mo ti impa-design ko a kwarto ni baby. Sa bagay, sumagmamanula nga aldaw ti panagtali na admi dito'y ka ni baby. Makaawid kami ton, Fred. Hello, Nanang. Hello, Ditas, anak ko. Impadamag kanyak ni Fred, anagpas ngay kakanod. Kat babae ti apo ko. Uwan, Nanang. Naglungpo ti apo ko yo. Ay, kamaudyanan na. Adan anak yu ka ni Fred. Kan adamot tan apo ko. Sayang laeng tanakaad-adayumot ngamin ti ayan yo. Kaya't kukuman makita kan maarakop ti apo ko. Di kay agdanag, Nanang. Madanon to day tangaal daw. Basta, salwadan nyo day tasalun at yo tapno di kay agsaksakit. Ay na, napigsaak pa'y anak ko. Makitak pa'y adumakkel ti apo ko. Di nakpagdanagan. Aywan gayam, Nanang. Orayan nyo ti allowance yo nga impatulod ni Fred. Kan adagayam package nga impatulod na dita Pilipinas. Para kada kayo amin dagijay, Nanang. Agraman dagiti kakabagyan tayo dita. Makaamu kayon ton nga agibunong kadakwada. Agyaman anak ko. Maragsakan dalakit day. Apaman amaawat na dagiti pawityo. Kat agyaman da kano kadagiti impatuludyo ide. Basta dalakit din, Nanang. Namnamaan nyo ti kanayon apa nag-package mi dita. Sige nga rudan anak ko. Umalatiwak man iti ayandaan tim nga iseng. Ijay kami kano amangal daw itako nana. Ikumustadak tulaangan kada anti. Kasamot kadagiti kakasinsin ko, Nanang. O sige nga rudan. Aganad kayo dita. Bye! Iti dadateng ti anak mi ka ni Fred. Narik nami nga agpadpada a kompleton at talaga ti pamilya a binukal mi manang Emmy. Kinapudno naman ang Jakon ni namnama a maadaan kami pa iti anak ka ni Fred. Taammo yung maten nga adan edad tinakiasawaak. Malaksid kada kami, napalaus matlaang tiragsak ni Nanang, apaman anaamuan na nga adan apu ko na kada kami. Kagiddan dayta, ad-addan anariknak tinapalaos apa nangipatag ni Fred kada kami nga agina. Kalpasan ti panaglabas ti sumagmamano a panawen, kinasaritanak ti asawa. Ditas, dakilan ti anak ta. Amok nga impay mo amin apanawan mo kanya ken iti anak ta. Eso panagkunak, panawan matan, tapno mabaliwan ti rutin mo. Malaksid iti panang tartaripatum kada kami iti anak ta. Anya ti kayat mo asawan, Fred? Kaya't kung agadal ka manen ditas. Ha? Amo ka di mo pulos na aramat ti kurso nga inlepas mo. Kaya't kung ag-refresh course ka, ag-examine ka, tapno makaala ka iti lisensyam as a practical nurse. Kaya't mabalin mo ti agtrabaho iti ospital. Talaga, Fred? Ngam kasano kayo iti anak ta? Ditas, don't worry. Kapag lakataripatuen ti anak ta, agad natalmatan, iswasaanan anarigat nga aywanan. Agyaman Fred. Talagang impaay mo amin at tartariga gayak iti biyag. Sige, mapanak aging choir inton bigat. Tapno mairugi kun ti agadal.
O ditas, kumusta ti school? Medyo narigat. Ngam aramida ka amin nakabaalak. Siguro, maikawa aklaang gapo iti kinabayag ajak nagadadal. Itala ang dayta. Ore kitam. Di mo tumapupuutan. Nalpas ka matkaya man. Sa bagay, ngam, sigurado ka nga okay kayo lang iti anak ta no awanak diti balay? Ama no mabanbanog ka matuna yun. Di lang ka di pagdanagan. We're okay. Kan Maisa, I need some exercise. I'm not getting any younger. Dahita nga rudket. Diyak kaya't ama stress ka gapoy tar aramidem. No marigatan ka, uray jakon ituloy ti agadal. Amumot a priority kayo iti anak ta. No. Kaya't kwalipasam tinarugyam. I want you to enjoy life. Jak kaya't ang nakafocus ka laangan kada kami iti anak ta. Tapno di kan tumaikawa, inton mapanawan kayo. Ha? Ni, anya ka din dayta nga ibagbagam. Saan to ang mapasamak dayta? Mapadakkel tapay ti anak ta. Kat masigurado ta anasaya at to ti agbalin ang masakbayan na. Hello, Insan. Insan, kumusta? I know, long time no hear. Kumusta ito ka anak nakakanagbinta sa kaskanya? Agis iskwelan Nagbit nga aglabas ti panawanan niya. Agpada kami itan nga estudyante. Unya Rod, damag kung agad-adal ka man kano ditang. Sa bagay, saan ka makatrabaho dita? No saan ka nga agadal manen? Ken, no awan ti lisensyam. Wan nga Rod. Ngam ni Fred ti akin kapanunutan iti daytoy. No siya klaang kontento ako nga agserserbi kadakwada nga agama. Ay no, you're so lucky talaga insan. Uray no kunada adamatan tinagbalin adjawam, tinakiasawaam. Happy and contented mo ti life mo. I'm so happy for you. Kat kumusta mat ni Fred? Okay, Mat. Itias iti Diyos. I knew it! Alive and kicking pa rin! Uy, ang bakasyon kayo mo dito Pinas, Mailiw kami kan niya. Kanag mo, maragragsakan da kita sigod da katrabahuan ta, tunggal istoryaan ka kadakwata. Sana all, kung kunada si ka. Kasta ka di? Ala, kumusta laangan kadakwada? Pasyarag to ida apaman ang makabakasyon kami dita Pilipinas. Malagip mo ka diti, imbagakan kay di mangrugi ka nga agadal manen. Fred? Di mo kinunakan ka, at di mo mapupuutan, nalpas kagaya man. See? Manulangan na bulan, makalpas kan, kat makaalakan to ni ti lisensyam. Wan nga Rod, nagbiit nga glabas ti aldaw. Kunak no jak mabaalan, ngam kabaalak mat gayam. Enton malpaskan, panunutem mo no anya ti sumarunong aramidem. But for me, sayang ti lisensyam no saan ka nga trabaho. So, palubusan na nga agtrabaho, kasta ka di? Of course. What's the use of having a license no di mo mataramatan? Kita anak, nag-enjoy ka nagtrabaho aging kay tinag-retire.
And look at me now. I have a beautiful wife and daughter, and I'm enjoying the fruit of hardships I've encountered before. Fred, Kaya't ko akas tantumat ti mapasamakan ka in the near future. Enjoyam ti nakrikrigatam. talaga nagmayat ti panirigam iti biyag. You are a happy and contented person. Gapod dayta kada kayo iti anak ta ditas. Awanan ti sapulak pa'y. Kat inton dumtang ti aldaw ang masapul nga isubli kung ti bulod ko abiyag. I have no regrets. Gaputa nagbalila na saya ti panagbiag ko dito'y rabaw ti daga. Anya tinaimbag adamag nga ibaga makunam ditas. Fred, adan trabaho. Naala kiti may isang hospital. Kat mangrugi akon inton umay alawas. Oh, very good. Ay na, maragsakan para kan ka ditas. Saan nga ta narigat ti trabaho iti hospital? Well, awan mo tinalaka trabaho. But I'm sure ag-enjoy ka iti trabaho. Sikapay, kay kayat mo tagserserbe iti tao. Juan Herod, ay na, excited ako nagtrabaho. Thank you, Fred. No saan agapukan ka, saan ang mapasamak amin dagitoy? Saan ka di aday tatiin karikan kay din kalaysa ka? Nga ipaay ko ti amin na pagragsakam. Diyak kaya ta panunutam nga isungayin kalaysa ka iti tapno da mga sikaso kanyak gapot taub-ubing kangamsyak. Kaya't ko apunasan day tayo ti kapanunutan ti kaduan. Awan na pulos ti kasta panunot ko. Basta ti amok ay ayatan ka iso ang nakikalay sa akin ka. Katjak nagbidot. Gaputa siya kung ti kararagsakan nga asawa ken ina gapukan ka. Ditas. Kanagyaman nak, gapo iti panangipatag mo iti pamilyak. Nang runa iti respeto nga impaay mo iti inak. Sika ti nagbalin nga instrumento ti Diyos. Tapno matunoy ko amin nga arapaap ko iti biyag. Patpatgan ka unay-unay, Fred. Nagtrabaho ak nga rod iti hospital ang nagaplayak dito'y Hawaii manang Emmy. Kat iditawan 1995, pimusay ni Fred nga asawak. Kasta unay aladingit ko idi, gaputan na pukaw ko ti maysa akapatgan a tao iti biyag ko. Ita maysa akon a senior citizen manang, kat nagretiro akmeten iti hospital a pagtrab-trabahwak. Adamoten asawa ti anak mi. May nga officer ti US Army kat agnanaed da itan ije California. Kan adamoten dua nga anak da. Pimusay moten day dinanang. Iso ati kasinsin ko nga da pamilyana ti agbambantay iti balay aginatang day di Fred iti lugar mi. Iti kaadak dito'y Hawaii manang, mapmapanak iti babalay dagiti gagayem ko a Pinay apadak matlaeng a retired. Pasaray ag travel kami iti nagduduma a pagilyan. Pasaray ag naedak met iti sumagmamano abulan iti California tapno makadenak met dagiti apuko ken ti anak ko. No daduma met agawidak dita Pilipinas. Ag naedak dita iti 6 abulan sa akto manen agsubli dito'y Hawaii. Kastalatan ti aramid ko manang akas pagayatan day di Fred nga asawa. Ti enjoy life ako nada. Agyaman akmat iti Diyos, taaging gaita, nasalun ataklat ta. Daytoy ti pakabuklan ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, ditas.
Pagayam ko aditas, maragsakan at parakan ka. Gaputan na pasamak amin at tartari gagayam iti biyag, at tinagbalin nga inspirasyon mo, kat ti ay ayatem unay nga asawam, ken ti anak yo. Maysa ka kadagiti na paraburan iti naimbag agasat, nga ita ket nannanamamon. Sapay kuma taparaburan nakapay ti Diyos iti atidog a panagbiag. Tapno mananam mo pay ti kinaimnas ti panagbiag at tinarigagayan ti asawam para ken ka. Agserbi kuma to'y pakasarita ang mga inspirasyon, tapno ada pagtuladan dagiti padam a senior citizens nga enjoyen dan tinabatbati pay a panawenda dito'y rabaw ti daga. Alakastaan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugod iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan nga Elmo at taga Ilocos Norte. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Shirley RB9, Linda Pasyon, Melvin Salikob, Jelay Kilip, kan Julie Lacar. Dagiti agaamak ijay Al-Alinaw Norte, kan pamilya Basik, kan pamilya di Tanagilian Isabela from Imelda Velasquez. Makablaawan ti pamilyak di Taal-Lakapan Cagayan Valley, ti Enrico Domprique, Lagadon family, kan nanang kan ading ko ijay Quezon City from Mary Grace D. Enrico. Kastama, tikabsat ko ani Beverly di Tadagupan Tabok Kalinga, Baby Kinjar, kan Kuya Adamo. Kastama ti parents me, ada Francis kan Liway Agurin from Marilu, Odlus. Shout out kada user ST6, Hana Agtang, Noy Vargas, Chona Labugin, Jasmine Rivera. Kastamat ni Rofel Lardisabal, Ana Jean Gaho, Jermeline Gayon, Flory Medina, Jessica Fuerte, Riza Tugas, ken Flora Cole. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Elmo. Dear Manang Emmy, dito'y lugar mi, drama ti pagaayat a pagpalabasan iti oras dagiti agindag, nang runa dagiti nataengan. Maysa ni Yaya Iliang kadagiti naesem nga agdengeg iti programa yo. Ubingak paylaeng napuutakon ti panagdengdengeg ni Yaya Iliang iti drama. Ilingad naklatan itinagan nga Elmo Manang ket taga Ilocos Norte konamlatan. Aklo na kasaanak ana esem nga agdengeg iti drama. Ngamdimteng ti gundaway a nagbalin metten aliw-liwak daytoy. Kataklunak nga adu tinaagsaw ko nga adal kadagiti pakasaritaan nga ipatpatangatang yo. Daytoy tinangguyugoy itiriknak tapno ibinglay ko matipadas ko. Tama sigurado ko unay manang pakaagsawan daytoy itinabalitokan nga adal ken inspirasyon para kadagiti naesem amang tartarabay kadagiti drama yo.
Yaya, ni Papang. Di pa'y simangpet, Elmo. Nalabit nga damanan iti ayan dagiti gagayim na. Anya mo ni Papang. Sipod na itabon day di mamang. Kanayon latan arabi nga agawid. Kanayon pa nakainom. Elmo, Barok. Nasakit para ka ni Papang mo ti petat nga ipupusay day di mamang mo. Nasakit mo't kada kami kinaadin ko tinapasamak, Yaya. Elmo, Ni Neneng ngay. nakaturugan. Kalpasan anapakan ko, nagdiretson iti silid na kat naturugan. At dapay nga minserek na inton bigat. Kasta ka di? Kat sika, Elmo. Awan ka di ti serek mo inton bigat. Masaduta ka sumrek, Yaya. Anya, ay ngam Elmo, di ka di masayangan iti panagadal mo. Si bibiyag pa'y day di mamang mo kastakan. Masansan adi ka sumrek. Sayang tigas-gastusan da Papang mo amang papaadal ken ka. Bibiyang ko ngay. Basta masaduta ka sumrek inton bigat, Yaya. Yaya, ano ni Manong Elmo? At dapay la iti silid na, Neneng. Agabsan manan, Yaya? Ay, diyak man amo ka ni Manong mo. Yalag-alang nan at alaga ti agadal. Ala, baka agangat ni Papang. Ay, bayam, taisudan to adwa ti agsarita, Neneng. Basta sika, masapul asa itam ti agadal, ha? Wan mat, Yaya. Lalaingam iji pagadalan nyo, tapno saan na masayang tigastos ni Papang mo amang papaadal ken ka. Wan, Yaya. Di mo tultuladan ni Manong mo, akas laawan anyaman na kenkwana, nga uray no saanan ang makapagtuloy nga agadal. Apaya nakasukat ka, Elmo. Kunak man nabasadot ka sumrek iti pagadalan. Talaga masadutak, Yaya Ilyang. Sa dino nga ron ti papanamngay, apaya nakasukat ka, Maut. Diyak kay tagigyan natan dito'y balay. Kaya't ko tagaliwaksay. Ay, anyan ti kasta nga ar-aramidem, Elmo. Kanayon latan alakwat sa ti adda dita panunot mo. Imbis ko mga agadal ka, tapno adda na rimat amasakbayam. Awan ganas kun, Yaya. Nang runa pa'y, tadi kami mutan makapagbanbanding ka ni Papang. Ha? No, Jack Mariro. Namin adaras lang nga nagrana kami dito'y balay. Sipod na tayo di mamang. Takasanumot ngamin. Kanayo na makumikom ni Papang. Adda trabaho ni Papang mo, Elmo. Nasken nga si kasuan na ti trabaho na para kada kayo kani ading mo. Jack mamati para kada kami aramidon ni Papang, Yaya. Nay, asino kumangay ti pagpaayan ti matmatgadan ni Papang yaw. No saan para kada kayo agkabsat. Apay nga minaya kumpurmila ditan ti pampanunutang Barok. Saan kumarumbang at ipanunot mo kat kasta? Tiket Basta, kasta ti amok, Yaya. Saan na para kada kami aramidon ni Papang? Sige, Yaya. Rumwara kon. Ang mga naagur-uray yung dagiti gagayim ko. Talaga sa balit o ugali ti inauna nga anak ko, sipod pa'y, Yaya Ilyang. Sir Fidel. Kanayo na bagbagan, idi day di mamangda, ngam sana pulos amang ipangag. Iso akaslawan pa'y katiganas ko na makisarita kan kuana. Anya? Ay, saan Sir Fidel? Narigat no baybayan nyo latan ni Elmo. Amo masan ko ang maaramid day tayaya.
para kadakwada iti adin at amin nga aramidag. Kaya't ko'y damay paayan iti narimat ang masakbayan. Isungarod nga igagaad ko tag trabaho. Ay, sir. Isu na lang ta makapaupay ta aramid ni Elmo. Ay, gayam yaya ilyang. Amagan numatuloy yan ti panagabrod ko. Ha? Umadayo kayo, sir? Yaya, si bibiyag pa'y di asawak, planon ti kumpanya pagpapaayak ti mga ibaon kanya kaya balasiw tao. Ay, Sir Fidel. Dakal nga oportunidad da ito asimangbay kanya kaya. Diyak kaya tapalos pusan. Iso kayat kayo akasarita na imbag, maipapan kadagiti anak ko. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Jakmat kit di ilibak at talaga asukirak manang Emmy. Inyalang-alang ko tinagadal, tati mindset ko idi, anya pa'y laaga po nga agadalak, kat adamat kabailan mi itibiyag. Malaksid ngamin nga adda natalgad apanggadan ti amak, nakaipundar day di inak iti mini grocery, kat dakkel met ti mapaspastrek na. Idi pimusay day di mamang, intalek ni papang iti ikit ko akabsat day di mamang ti mini grocery. Sigodan nga aramid ko ti sumurot kadagiti barkada. Kat no aggastusak idi, kasla saan ang maibos ti kwartami. Agingga adimtang ti gundaway ana ipatulod ni papang iti balasiw taaw, ta iso ti imbaon ti kumpanyada. Kaya rigak idin tinadanuman atukak, ta nakarkaron a nagbalinak a balyudong. Insan, talaga ka ding awanan panggap mo nga agadal? Sang ka damag nakakanyak ti advisor mo? Agsardeng ako ninsan Miles. Anya? Hala ka insan. Di ka di masayangan itigas-gastusan ni Uncle Fidel? Tapno makaadal ka laang? Baya magastusin na ti amin na birok na iti awan kas-iskan na. Total, saan kami imutlaan na patagkan ko na? Anya asaan? Isungarod nga ikagkagumaan na ti agtrabaho para kada kayo kanineneng. Jack mamati iti dayta. Apay ko maadi mo patyan. Napanpay nga rod ni Uncle Fidel ijabalasiw taaw. Tapno sigurado ang maipaay na ti amin akasapulan nyo nga agkabsat. Naitangarod kat. No talaga napatag kami kan kwa na. Saan ko mga imadayo? Saan ko mga nag-abroad? Insan, paset ti trabaho na dayjay. Iso ti imbaon ti kumpanya pagpapaayan na. Adula amin. Basta siyak. Jakon kaya tagadal. Makamu ka, insan. Iti ka nito ang maamuan ni Uncle Fidel at talaga nga agsardang kan nga agadal, ang mga no di na kan pauitan pa iti allowance mo. Di saan lang. Naglakat ipang ipamuspusan tapno madaan na kiti kwarta. Ha? Isong awan bibiyang kung auray di nakpauitan ni papang. Awan apulos. Yaya, apay nga awan pay ni Manong. Ay, jakman amo ka ni Manong Mau. Talaga nga awanan dengdenggan na apulos. Saan pa yun asumsumrek? Day tangarod kat. Jak amo no kasano nga ibagak ka ni Papangyo ti maipapan iti dayta. Hamangan no anya pa'y ti mapasamak ka ni Papangyo ijabalasiw taaw. No maamuan na ti pudno maipapan ka ni Manong Mau. Yaya, Iso asik aneneng, di mo tultuladan ni Manong Mawan. wun yaya.
Tinasaya at maturog ka, neneng. Adalamon ti rabi eh. Orayot ko man ni Manong Yaya. Ngam rabiin. Awan mo't klase no bigat. Sabado. Ay, sa bagay mo't kit di ah. Ngam sana nasaya at itikaskan ka ti agpuyat, neneng. Yaya? Iso asyaklatan ti manguray ka ni Manong mo. Maturog kan, ta saan anasaya at kan ka ti mapuyatan. Inaramid kun ti amin, Sir Fidel. Ngam talagang awanan ti dengdenggan ni Elmo. Jakon mabawing pay. Talaga sa balit ti ugali na. Diyak mo, no asino ti timawidan na. Sir, Pasig mo't anasaya ta sursuro kan pamagbagati impaay tayo kan kuana. amok dayta, sir. Siyak ti makapanagnak iti dayta. Tanabayag akon nga agpapaay kada kayo. Nagbakbakot akon nga agserserbi kada kayo. Kinapudno na Yaya Ilyang. Diyak mo den amo no anya ti aramida. Sir, Talagang amin na nay, Sir Fidel, apa yan? Anyat mapaspasamak kada kayo nita. Diyak amo Yaya. Kaslag kupit ti barokom ko. Anya, ay kitaan nyo sir. Ang mga no anya ti mapasamak kada kayo. Ay, daytoyen kat ti pagamam kak. Diyak kumakayat nga ibaga kada kayo ti mapaspasamak ditoy. Nga maamakak mat nga ang mga nusidirendak tukit day. Nagroon ata siyak ti binili nyo ang mga sikaso kadakwada. Kabayatan ti kadayo di tabalasiw taaw. Di kagdanag Yaya Ilyang. Saan ka to asidiren? Amok ti kababalin mo. Ha? Anya ti kayat yung asawan, Sir Fidel. Yaya, apay nga tanga aging gaita. Awan ba'y ti allowance ko manipod ko ni Papang? Ha? Kwa? Ay, diyak ka mo, Elmo. Anya mo to ni Papang. Sapay di namat sungsungbatan dagiti awag ko kun kuana. Ana? Ay, Ibagayo man kanyak tagpaiso Yaya Ilyang. ha? Nay, anya ko matiibagakan ka, Elmo. Iti kasta ngamin adyaryo. Mamate kang adamuyo iti mapaspasamak. Anya? Patsik nga amuyo. No apay nga aging gaita kat awan pay lang ti allowance ko. Elmo. Agpudno kayo kumakanyak Yaya. Di yu kumakunain nga uray da kayo kat papasandak mo ten. Ay, Agor uray ak iti sungbat Yaya. Pangaasiyo. Taibagayo kumakanyak ti makagapo. No apay nga aging gaita kat awan pay ti allowance ko manipod ko ni Papang. Kano apay adi na sungsungbatan dagiti awag ko kun kuana. Ibagayo kanyak tagpaiso. saan ko maakayat nga ibaga kanyak ni Yaya Ilyang tinagsaritaan dakan ni Papang manang Emmy. Ngamga po iti panang dagulit ko kankwana, kapilitan nga impudno na kanyak adi na kon pauitan ni Papang iti kwarta, tanagsardengak meten nga agadal kan pasig abulakbol ti aramidek. Ad-adan ang nagsakit tinakam ko gapu iti naamwak manang. Kat imbes ko mga agnakamak barang pauitan nakmatlaang ni Papang, ad-adan ang nagrebelde ak. Ditan ang nasursurok ti agutang kadagiti gagayem ko. Gapu tadyak matmabalin ako tiyan ti matmatgadan ti mini grocery mi, nasursurok ti agilako kadagiti alikaman mi, tapno mabayadak dagiti utang ko. Agingga iti agangay, nakairwama kon ti agilako iti anyaman a mabalin a mailako iti balay, tapno maaddaan aklaeng iti kwarta.
Nakadanon kan ni papang ti madi nga aramid ko, ket napalalo ti luksaw na kanyak, ngamjak ingkan kano dayta. Aging gaadimteng ti kanito nga awanan ti mailakok, iso akastuyen ti napasamak, agtawanak idin iti 20. Nasaya at tasimbangpet kan Elmo. Apa yaya Ilyang? Ada ka di masapol yung kanyak? Talo nga aldaw asaan ka nagawid Elmo. Saan da ka makontak Apulos? Nagdandanag kami kan ka. Kalpasan na, kasta ti ibagam ita tasimbangpet kan. Apay ko mga min na pagdanagan da kaya yaya. Mayroom kayong kanyak. Kabalak nga anadan di bagik. Imay ditoy, tinangisaldaam iti Xerox kape ti titulo ti balay ken solaryo. Ha? Makitam, naklaat ka. Di mo namnamaan abaduktanak ti inaramid mo. Anya ka din ti mapaspasamak ken ka Elmo. Anya aga po nga insaldam ti titulo ti balay ken solaryo. Anya ko ma? Kan may sa. Xerox copy lang mo't dagijay. Agpapanpay. Saan aron ba nga insaldam ti titulo? Anya ti panggap mo? Ibusam ti amin ang naipundar dagiti dadakkel mo? Anya ko mga iti bibiyang ko. Dahita ti maganab ni papang. Tanabayagan na dinak pinauitan. Amir isab man ang naimbag ti amin Elmo. Anya ti makagapo. No apay adi na kan pawpaw-itan ti amam. Adula amin. Di kayo man yaya Ilyang. Man nakibiyang kayo launay. Naglain kayong wagsaw. Kung namutlan na dakarbangan nyo mang sitar kanyak. E dinto to saan kayong mataparte ti pamilyami. Anya! Nakalasan ti kasta pa nagsasaom Elmo. Apay, nalipata mo ti amin a sakripisyo ken ka, ha? Juan, pudno asaan da kakapkapin ano. Ngami bukbukon ka na kayo ti amin a panawon ko. Jakon pinanunot ti bagik, gapo iti panangipatag ko kada kayo. Imbilang kayo matan iti adim akaslaan na ko. Aging gat mabalin. Kinalubak ti madi nga aramid mo iti amam, nga day jabalasiw taaw. Ita, kasta pa iti panagsasaum kanyak. Nagbastos ka batan. Yaya Ilyang. Nuti mo kaya't apakibiangan ka. Sige, saanan Apulos? Ngamlading itak, tamasapol nga idanon ko iti amam dayto nga inaramid mo. Masapol ang maamuan na daytoy. Anya, naaramid ni Elmo dayta, yaya Ilyang. Wan, Sir Fidel. Diyak matim pagarup Apulos. Ti awanan bain. Talaga ang nalabasan ti madi nga aramid na. Talaga... Sir Fidel. Anya ti mapaspasamak ka na kayo? Sir. Awan, yaya Ilyang. Di na pagdanagan. Sana bali, yaya. Napalubusan akmatan nga agawid dita Pilipinas. Kasta, makaawid kayon, sir. Wan, yaya. Kat masapol arisutag ti parikot dita. Kaano nga agawid kayo ay, sir? Iti kabita na panawan. Ngam di mo ibagbagakan ni Elmo. Diyak kaya ta maamuan na, taamangan no saan tong agpakita kanyak.
Masapul ang makasarita kiti nalapat ti anak ko. Ayan nga ta di original at titulo ti daga konsular mi. Sa dino nga ta tinangidulinan ni Papang. Masapol na masarakak da jay. Dakkel agad at tinangisalda kiti balay konsular mi. Masapol na masarakak ti titulo. Taitad ko ni tinangisaldaak. Agpanayo na klangan. Kalpasan na. Umadaywak dito yan. Makaamuditan. Nagpangtan din ang isaldaki ti balay konsular. Paarestar na kanon. No jak pa'y lamatungpal tinagtulagan mi. Iso ang masapol. Ika di original at titulo ti balay konsular tayo ti sapsapulem, Elmo. Papang? Adda kayon? Wen, si Mang Pulkakon, tapno makasarita ka itinalapat. Papang? Nagawan kit dinababain mo. Agasam, dandani na labusan ng ti balay gaputaawanan dagiti alikhamon anay pundarmi ti day di mamang mo. Inla ko paaminan. Ita, panggap mo pa'y napukawon day ti balay nga ayan tilagip day di nam. Nangipanam iti konsensyam, Elmo. Ha? Basol mo day ti Papang. Inimutan nak. Dinak pinatpatuludan iti kwartak. Isa basol mo. Pinongkad ko ta allowance mo. Tapno agnakam ka, Elmo. Tapno maamiris mo arumbang lang nga ipatag mo ti amin na may papaikan ka. Ngaman niya ti inarabit mo. Winaldas mo ti amin na pundarmi ti day di inam. Awan utang mo na imaganakam. Awan babay mo. Da kayo tawan ba ina? Awan serbiyo nga ma. Anya, ayop ka. Papang? Papang! Naatake ni Papang iti daydi a panagsubang mima ng Emmy. Apag isumot idin asimang patdayaya ilyang kanineneng akabsat ko, iso na ikagumaan mi tinagkid daw iti tulong kadagiti kaaruba. Nagnangabit kan patay ti amak, kabayatan ti kaadana iti ospital manang. Kat idila nakaamirisak. Iso adagos a nagkamangak iti chapel ti ospital kat nagkararagak iti nasnaban. Diyakon napupuutan no anya dagiti na isawang ko kabayatan ti panagkarkararag ko. Ngam sa ti timmatak iti isip ko manang. Nakitulagak iti Diyos nga ispalan na ti amak kat agbaliwak amamin pinsan. Kalpasan na, nagarubusan ti luwak. Aging gaan na puutak laengen at tinapik ni Yaya ilyang ti abagak, kat imbaga na anakalasatan iti paggad ti amak. Ad-addan ang nagarubos ti luwak, ngam saanan agapu iti danag ken ladingit, no di kat gapu iti napalalo aragsak, tadinangag tinamarswa ti kiddaw ko. Apaman ang naiyawid mi ni Papangko, ad-addan nga ingkagumaak tinangabarwanan. Intuloy ko tinagadal. Kat babaan iti panarabay ni Yaya ilyang, kastamotan iti pamatag kanyak ti amakan kabsat ko, nagbaligi akmanang. Iso nga ita, siya kon ti tumaktakder nga adigi ti pagtaengan, kan mang papaadal iti kabsat ko. Agtultuloy lata ti mini grocery mi nga imatmatunan ti ikit ko. Kat ti mapaspastrekan na, maibangbang ko para iti maintenance ni Papang, kan para iti masakbayan ti kabsat ko. Napalaos ti ragsak ti amak iti namin pinsan a panagbaliw ko,
nga isumot ti ipampanakkel ko launay. Ta itilaksid ti panakaiwawak iti nalintag adana, ken panagkaradap ko iti kasipngetan, nawayaak itan nga agdakdakiwas iti lawag, ken agbibiyag iti maitunos iti pagayatan ti namarswa. Daytoy ti pakasarita ak manang, toy pagayam mo, Elmo. Elmo, umunay ti amin, agyamanak iti panangitalek mo kada kami iti pakasaritaam. Pudno anasalimuot ti padas mo, ngam kablaawan ka, ta kinabaalam asinaranget ti amin, kat na ikagumaam ti nangabarwanan. Imbaglaengen ta nakalasat ti amam, tano saan? Amangan no tong palbiag amakon konsensya ka, kat amangan no anyan tinagbanagam. Ituloy mo ti agbalin anasaya at aparswa nga adda buteng na iti Diyos. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyag